الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. عقيدة الطحاوية. Lenki o hayno kube kenna الإيمان, tongondenga, بالعرش, ti arsh, arshu ya, Soninkan na ti arsi de, والكرسي, ado kursiyu ya. العقيدة 49, aqida 49. والعرش, arshu ya, arshu ni kan, والكرسي, ado kursiyu ya, حق, i kunni tonŋuɲe. Arshu ni kan nan xaxaya. Arshu, Arabun xannen di a tuyinte ɲani, Soninkan xannen xaxa di a tuyinte ɲani. A ni kan nan xaxa i ken niya tunka ɲugo nga taxunu kebe kamma. Sahih. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, ليس كمثله شيء, o nta do taga ho misali ni me. Are sinni kan nan xayi ho ani a ɲora kamma jalla wa ala, ɲoro moxo be gan xawa tay. Are su ke dabarinten na maniya, wallahi a to a xo ho honto maxa. Ho ho ga konna di xafu ɲani, dalilen tay. Nanta Allah are singa dabarinten na tikka dalilen ta suni gareɲa. Warno o to a xunta di. Sahih. Idan a dabarinten na kan nan xaxa o nta to, a dabari moxon xani kan nan xaxa o nta to. Amma ho ani Allah subhanahu wa ta'ala a ɲora kamma ɲoro moxo be gan xawa tay. O nta tini a selleta kamma, o nta tini a damaro, wa tini a ɲora kamma ke alli Qur'anu di. Amma a ɲoro kamma o nta kentu. O xoni watu a ɲora kamma. جل وعلا. الرحمن على العرش استوى, ke an kono dangani. Tunkanga a ɲoro yare sin kamma, ɲoro moxo be gan xawa tay. Ahlu sunna wal jamaa na ke a kamma. O nta na karni, koy mu'attila ga da na kar moxon be, o nta xawancan naxa, koy mushabbiha ga xawancan naxunu moxon be. O nta misalini, o ga ɲana mumassilay. Idan o tongondi te ke ɲa moxo di. والكرسي, ado kursiyu. Kursiyu ni kan nan xaxaya. Ken niya ho gabe ga daga do kebe gelli to ano nga Abdullah bin Abbas wa gelli i gonu nga. Nanti tunkanga jalla wa ala a tanbe kompilli dingira. Sahih. A tanbe kompilli dingira, ken ɲani kursiyu ya. A dabarinten da kan moxo, wallahi, o nta tu warna ma kono da. A na kan moxo ga ke ga ma kono da ngani. Sahih. Amma o tongondi tay ke ɲa moxo di. Tongu ɲani ku hilliya. Tunkanga a da kursiyu kono Qur'ana di dingira bane, وسع كرسيه السماوات والأرض. A da koni ke dingira bane Qur'anu di. I ti kan pato ɲeru, ŋuɲan pato ɲeru kursiyu noxonde, a xo mexe ngodo ngoda buccinna, an ga na daga saxundi gunjolandi. Sere ga nta tu nan tawano ŋa moxon be kan pato ɲeru do ŋuɲan pato ɲeri xa ga na kursiyu noxondi ke ɲa moxo a di. Kursiyu xa wa aresi xa ga noxondi ke ɲa moxo a di. Sahih. Kursiyu xa mani a xa wa aresi noxondi ke ɲa moxo a di. Idan Allah subhanahu wa ta'ala taga ho xoronga maxa de. Jalla wa ala. Sahih. Idan arshu ado kursiyu kunni tonŋu ɲa yi. O nti fasarni ni ɲoyon killunŋun ŋa, masalan, kubenu ga da aresi fasari, nanti a da mara walla bisai, o nta fasarni xa ga ko kubenu ga da kursiyu fasari nanta tuwaxu la. O tonŋundi nta i ke ɲa moxo di. O nta na karni xa ga di ko mu'attila xa ga na karni moxon be. 50, aqida 50. وهو, tunkanŋa, مستغن, karana na yi, عن العرش, baka arshu maxa, وما دونه, a do hube ga wureran. Warna tunten na arshu a ya na a su kanmundi. Taga hon cusu kamma are cani. Sahe, ke tuyinten ni. Idan tunkan karinten ŋa baka are cu maxa, a do mana do hube ga are cureran. Ho gani taga ho a na minna kita, a na are cureran ɲa. Sahe. Ikhwani, hadamarenme ɲaganai. Hadamarenme ŋa na ɲoro hube kamma hatajinten ŋa kattay. Ho ganai ho kamma hatajinten ɲa na kattay. Makiyahe, tage ho ɲaganai, kebe ga kammunda hatajinten ŋa katta wureran kekeya. Warna hatajinten ŋa katta wutunden ŋa. Amma tunkan ŋa jalla wa ala, a karinten ŋa baka are cu maxa, a do hube ga are cureran. A hatajinten ta kattiya. Sahe, a hatajinten ta kattiya, ti honneya. Ay, i kun ɲampatajini katta ken ŋa. Awa xoyi, kammun pay kene, awa ŋuɲen kammundi. Kammu ke hatajini katta ŋuɲe ke wa? Abadan. Kan xote ken ta hatajini katta ŋuɲe ke. Idan, walillahi al-mathalul a'la, maxan kutu wurginto ŋa kun ŋa Alla dangani, tunkan xa ga ɲero are si kamman xa, amma garan pakirendi nanta hatajinten ŋa kattay. A karinten ŋa baka arsu maxa, a do hube ga wureran. Idan nan danga da Allah subhanahu wa ta'ala do taga honun tagawa. صحيح. 51، aqida 51. محيط، tunkanni gorin katana ɲeyi, بكل شيء، ti honne be su ya. Gorin katana ɲani Allah subhanahu wa ta'ala ti maniya, ti honne be su ya. وفوقه، amma yere nusxanun dari ti ɲamoxonu sikki. Ho hana, وبما فوقه، kebe hakene ke keni shadhu ɲai. Maxa gara ke, وبما فوقه. Amma ri nusxa tana di, فوقه بدون واو، a na ɲi wawun tanon. فوقه. Kebe hakene ke ya, to ano ɲugonu ti arawa ɲana, kalbe ɲandangai yugonu maxa i gara saha فوقه i ma ɲa وفوقه i ma wakirti. Arawa ɲana honu xa ga mundana mana ke bonondi i dawta xanne maxa na wakexenundi bakkanon. Walakin an tuwaxunna ladi ho sahanten ni kannan xaxay وفوقه wakelli. Na sabu ɲa an ga na fasar nanti محيط بكل شيء فوقه. An pay ga ti Allah subhanahu wa ta'ala gorin katana ɲana ti honne be su ya. فوقه awa arshu kamma, mana awa arshi kamma. An pa fasar ni ke ay. A ga manan peti ke ŋa yere, manan ni kannan xaxayi, محيط بكل شيء، gorin katana ɲana Allah ti honne be su, وفوقه، أي وفوق كل شيء، a do Allah wa honne be su kamma. Sahih. Idan a fasar kannan xaxayi وفوقه. Allah subhanahu wa ta'ala a gorin katinte ɲana ti honne be su ya, a honne be su xa ga kamma. Ho hontano ŋa nanti Allah nta kebe kamma jalla wa ala. وقد أعجز. Allah subhanahu wa ta'ala da kontonden ɲa عن الإحاطة، baka gorin kate maxa, خلقه، a taga honun ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala di taga honun ŋa da kun kontondi baka gorin katiyen maxa. Taga ho suntano ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ga da seɲanda nan talla a gorin katin ti hohoya. Taga honcu a da suɲa kontonten ŋa. Malikanu ŋa kundi, xefaru na annabi ɲimmu ŋa kundi, komo siru ŋa kenda a su ka humanta da su kontondiya. Sahih. Kebe gani gorin katiyen ŋa, ken na bane a xerexerenta hi. وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Idan, a da taga honun cusu kontondi, وقد أعجز، انتبه, yeranŋa i gonu ŋalli. وقد أعجز، a konto عن الإحاطة، baka gorin katiyen maxa خلقه، taga honu ŋa la, خلق ke gana mani sasa, a gana ya gana fa'ilu ŋa, a ɲana kannan xaxayi, kundu he, sahe, A ɲaana خلقه, taga honu ŋa i konto. وقد عجز, a ma ɲaana أعجز, وقد عجز. صحيح. خلقه, a taga honu kun konto, عن الإحاطة, baka gorinkate maxa ɲirno kunda. Xa Abu Jafar Tahawi ti, وقد أعجز. Allah subhanahu wa ta'ala, haqiqa a da kontonden ɲa, عن الإحاطة, baka gorinkate maxa, a da konu kontonde, خلقه, a taga honun cu su ka humanten ŋa, banen ta baki noxon di. A da su kontonde, i ra nta kati nan gorinkati ti hinun ŋa. O harno kebe di ken na إثبات الكلام, digamen ŋa ken cabatiyen ŋa, لله, Alla danŋa ni, تعالى, kallanke ga ni. Sahih. Yere a ga n koni nanti xanan tigiyen ŋa, a do digamen xa ga sabaten ŋa Alla danŋa ni, nke a ŋalla ken ɲa ɲi ho hawlanten ŋa yere. Xanan tiginden ŋa, a do digamen ŋa ken cabatinden ŋa Alla danŋa ni, ken ɲa ɲi gan xawa yere. Sahih. Walakin al ulama i ga tere kille be kamma ho sirane. Walakin ke moxa ɲi gan pawlante war ni hille a hayno ŋa. الثانية والخمسون, aqida 52. ونقول, o ku o wa tini, إن الله, haqiqa Alla, اتخذ, a tigindi, إبراهيم, Ibrahima ya, خليلا, xana ya. Tunkanda Ibrahimu tigi na ɲa xanan ŋa. وكلم الله موسى, Alla da Musa sehallen maxu, تكليما, sehallen maxu ya. Sahih. O ku wa ken konni إيمانا, tonŋonde ya, وتصديقا, a do tonŋondinde ya, وتسليما, a do duxaye ya. Mana o wa ken konni o tonŋondi to sondomon ŋa, o wa tonŋondini xaxa, o wa duxayana tay xaxa de, o nta na karni. Sahih. Yere ay gonun da kena kari, nanti Alla ma Ibrahimu tigi xanai, ama Musa xaxa sehallen maxu. Sahih. Idan Ahli Sunna wal Jamaa, Abu Jafar Tahawi ga daga do kebe, o ku tonŋondi ti ke ya. Warni kunto ga na ti Alla da taga ho tigi xana ya, i ti xanaxun ŋa a ɲaana honun pillana xa, a ga ga ɲera. Masalan, sere do sere naxa, a ga suni sere ya, ya ga ra ɲaana xananu ya. I ti n xa Alla di komen naxa a ra nta ɲaana. I ti sehallen maxun xa ga, an ga na ti Alla wa sehena, an da ga wancan na xuti taga honun ŋa. Sahih. تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. Tunkanda Ibrahimu tigi xanai, xo a ga da Muhammadu tigi xanai moxon be. Warni ke fare alayhi salatu wassalam. A ti i ga ɲi xana tigini, a ga di i ɲi Abubakar tigini xanai, xa Alla di tigini ɲa xana ya. Keni faren fatiyen kane alayhi salatu wassalam. Faren xa ga Allah subhanahu wa ta'ala da sehallen maxu a ga daga kammundi. Haren ti do me na xane. Idan ku hilli su ka humanten ɲa faren dangani, Alla ga na ɲani, wa hakada Alla da sehallen maxu ga. Alayhi salatu wassalam. Sahih. O harno kebe di kenna الإيمان, tonŋonden ŋa, بالملائكة, ti malikanun ŋa, والنبيين, a do annabi ɲimmun ŋa, والكتب السماوية, a do kitabu kubenu ga ni kammu gankon ŋa, mana kubenu ga yanqa nan giri Allah subhanahu wa ta'ala ne kammundi. الثالثة والخمسون, 53. ونؤمن, o wa tonŋondini, بالملائكة, ti malikanun ŋa. O ga da kubenu toxon ti di, a do ga ma kubenu toxon ti di. O ga da kubenu gollen ti di, a do ga ma kubenu gollen ti di. O wa tonŋondini ti su ka humanten ŋa. والنبيين, a do annabi ɲimmun xa ga, o wa tonŋondini ti kun xa ga ya. O ga da kubenu toxon ti di, a do ga ma kubenu toxon ti di. O ga da kubenu ummatonun ti di, a do ga ma kubenu xallin ti di. O wa tonŋondini ta su ka humanten ŋa. والكتب, a do kitabun ŋa, المنزلة, kubenu ga ni yanqa honu ya, على المرسلين, ke farun kamma, o wa tonŋondini ti kun xa ga ya. صحيح. والكتب المنزلة على المرسلين. Min da ga da me soxiya. والكتب. صحيح. Taban yere masin xatawu ɲani. Na sabu ɲa sagene katta kannan xaxay bil malaikati wan nabiyyin. Sahih. Amma n ga hubenu ga nuskha yi wal kutuba. Sahih. Warni ani kannan xaxay wa nu'minu bil kutubi. Wa tongondin ti kitabun ŋa. Sagene katta wa nu'min bil kutub. Ko an ga ti wa nu'minu bil malaikati. Amma ti wan nabiyyina, an ga tini wal kutubi. A do kitabun xaxa al munazzalati, kitabu ku benu ga ni yanqa xonu ya, ala al mursalina, ke farun kamma alayhim assalatu wassalam. Kitabe be o ga da toxonto, a do ga ma toxonto, o ga da kebe tu a ga yanqa ke fare be kamma, a do ga nta kebe tu, o tongondi ta su su ka humanten ŋa. N xo wa gollini ti, Fare alayhi salatu wassalam, kitabe kebe ga yanqa kamma ken ŋa ni Qur'anu ya. Wa nashhadu, o wa sedini, annahum, nanti ke faru ku su ka humanten ŋa, kanu, i ku ɲa, ala alhaqqi, tonŋu ɲa kamma, almubin, tonŋu kebe bangante ga ni, alwadih. O wa sedini nanti ke faru ku su ka humanten ɲi tonŋu ɲa kamma, tonŋu kebe bangante ga ni. Amma ku benu ga ri halle kulla wa yillande ɲaana, xa i ku ɲimme ɲi tonŋu ɲa kamma. Yala an ke la balla Musa nan ta may tonŋu kamma ti barmanda Yahudunun ta tonŋu kamma lenki wa. Walla Nasaranun ta tonŋu kamma la, i ku ɲa nda yillande ɲa. Amma ke faru ku yimme ga ɲi kebe kamma ken ni maniya, ken ni ton cabatinten ɲa. Ton banganten xa ni ken ŋa. Sahih. Wa nusammi ahla qiblatina, o wa jonkoyrandun konun ŋa, o wa kun xilli. O jonkoyrandun konun ni kannan xaxay, ku benu ga jonkoyini Alkaba i nan calli. Warni silaminun qibilan ni kannan xaxay, illa in palle na ɲa nan giri Baitul Maqdis katta Alkaba ya. Silami su an ga na salli nan jonkoyini minna Alkaba. Sallen ta gemme an nan jonkoyi Alkaba tanan ŋa. Xo an ga yi gono ŋalli ti modin ta ga na ke salle dabar na ni jonkoyi xenxen na ŋa walla ke tana ken ta xilli salle. Silami salli moxo xa heti ke ya. Walla ke sane fulana baka xenxen nan di walla baka sahilin di. An jonkoyi an nan calli an na Alla ɲaga ke an ŋa kita silami salli moxo heti. Silamin xoni salle jonkoyi rabane a nan maxa Alkaba banŋe. Sahih. Idan an ta tini kinbakan de warni o ku yere o ku qibilan na kinbaka ɲa da, amma Ceenanu qibilan na kinbaka ɲa di wa. I do honkonu. Mak ɲono de n xiga din xibari moxon be. I jonkoyini kinbaka ɲa yi? La. Madina. Alla di ŋarjaxan kiɲeren ŋa, i xa qibilanta kinbaka da na minna hankitte. Sahih. Idan do ken cabu da, qibila a do mashriq e ti bane. Al mashriq ken ni kinbaka ɲa ken bugu dingira. Amma al qibila ken ni Alkaba banŋen ɲa. Ken ɲa ni, a ŋa jike, a ga korosinde ŋa de, haxati su ŋa du tangana nanti Alkaba jonkoyira walla qibila, nta jaw nanti kinbaka ke faida xore da. Na sabu ɲa wa ke kaser terinkana Alkaba nta ken kaman kinbaka di. Sahih. Har no batun cusu ka humanten laga xalasiyen kamma. O qibilandun konun ŋa o wa kun xille. Nanti kun ŋa muslimina, silaminu ɲa ni ya, mu'minina, mu'minunu ɲa ni ya. Yere, yala silamin do mu'minin ta bana wa? I ga nta me kamma, an ga na ti silami, a ya ni mu'mini. An ga na ti mu'mini, a ya ni silami ŋa. N xinda i me kamma moxo i ha yere moxon be. Silamin ni kannan xaxay mana na du xaya sella ke ya. Mu'minaxun ni kannan xaxay sondomen xalle. Sahih, an no warjaxay su ka humanten ŋa. Idan silamaxun ŋa ɲana kannan xaxay suhunun gollu. Al a'malul jawarih. Imanu ŋa ɲana kannan xaxay a'malul qulub, sondomun gollu. Idan o qibilandun konun ŋa, o ku wa kun xilli nanti i ni maniya, o yi xilli nanti i ni silaminu ɲa yi, i ni mu'mininu ɲa yi. Madamu, madama i kun ga, bima ti hon ŋa, jaa bihi nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabi ɲimmen ga ri ti ken ŋa tiganden do kisen ŋa kamma, mu'tarifina, xirano ga ni kun ŋa ti ken ŋa. O yi xilli nanti silaminu ɲa ni. Madama faren do kebe gariya i ga xire ti kenŋa, i ga duŋe ti kenŋa. وله, a do a danŋani, mana faren danŋani. بكل ما, ti hohon dambinne su ya, قال, faren ga da ken koni. وأخبر, a da ga da xibarinde ɲa ti kenŋa, مصدقين, tonŋundano ga ni ya ken xa faren danŋani ti kenŋa, o wi kamannun xilli nanti silaminu ɲani, muminu ɲani. Sere su ga sallini katta qibla ɲa Alkaba yi. Faren do hoho gari عليه الصلاة والسلام, an ga duŋe, an ga xire ti kenŋa. A ga da digame su ko, a ga da xibare su ko, na an ga da ken xa ga tonŋundi. O wa kaman xilli nanta kaman ni silami ɲa yi. Abu Jafar Tahawi da ke a ko. Sahih. Amma kaman ga, an ga na ɲi, faren do kebe gari a ga ma xire ti ga. Harande jonkoyini qibla ɲa, o nta xilli islamiya. Walla faren ga da xibarinde ɲa ti kebe a ma tonŋundi tay. A da faren garandi, harande i jonkoyini qibla ŋa watini islami heti. Idan Abu Jafar ti faren do hoho gari, man xire ti ken cusu ka humanten ŋa, faren ga da hoho ka ga da xibarinde ɲa ti hoho yi, a na ken cusu ka humanten xa ga tonŋundi. وله, a do faren da, بكل ما, ti hohon dambinne ya, قال, faren ga da ken ko, وأخبر, a da ga da xibarinde ɲa, مصدقين, tonŋundano ya. Idan a dan ke digame, keni digan na hanti ay. Walakin timmen na Allah danŋani. Abu Jafar nazaru ŋa dan ke digame di. Na sabu ɲa فيه قصور, da hontaxu ŋa di. Murji'a aqidani ke ya. Murji'a aqidani. An ga tonŋundi ti Allah i bane a ɲeme. Hari an ga ma golli. Ken murji'a aqida ɲa. Ahli sunna wal jama'a da lemanankaxun xiri kannan xaxaya. قول وعمل واعتقاد. Kusi ke ahli sunna wal jama'a na ko a xili lemanankaxun. قول, na lemanankaxun digamen koni, باللسان, ti nenen ŋa. وعمل, a do lemanankaxun gollen xa ga na ken ɲa, بالجوارح, ti suhunun ŋa. واعتقاد, a do lemanankaxun tahunden xa na tahu, بالقلوب, ti sondomun ŋa. Idan i sikki ya ni. Yera ken da mani ko, xire tonŋunde ma, sahih, gollen mari sasa. Idan gollen manke. Make ahe. Idan yere an xawa ɲaana kan moxo. Sere su ga xire ti honŋa faren do ken gari i sondomen ŋa. Sondomen xalle ɲa he mu'tarifin. Nenen ta xirene, sondomen ɲan xirene. A da kelliti. Mu'tarifina ke ha kene sondomen xalle ɲa. وبكل ما قال وأخبر مصدقين, a ga da su ko manten tonŋundi, طبعا sondomen ŋa tonŋundi, nenen xa na tonŋunde ɲaana. Amma toxo kannan xa ga suhunun ŋo lere mari. Man nantiya a kaman ga xire i sondomen ŋa tayi, a ga da tonŋundi, a ga da koni ti nenen ŋa, a ga da golli ti suhun xa ga ya. Ken palle wa ken kaman xilli nan tani silami ɲa yi. Nxa ga na ɲi i sikki ga ma timme fala, a kaman ta xilli silami, hari ga na i salline. Sahih. Idan ikhwani, seren xire nanti faren do hoho nda minne gari. Tonŋu ɲaana. Faren ga da xibar ti hoho da tonŋundi. A sallina i jonko ni kimba kanŋa. Xa nta sumunu ken di me xibare tana. Yala xilli islamiya. Ha? A da sumen na kari misale di. Ha? Walla ken ga hinu tana maxa no ŋa. Ha? Idan ma mani li, ma golle ɲa li. Ma golle ɲa li, golle ɲa li, golle ŋa na ka hana timme. Sahih. O harno noqu be ken na حرمة الخوض, xubayen ŋa ken paramuyen ŋa في ذات الله, Alla jatin di, والجدال, a do hadangallen maxun xa ga mana kutanden ŋa, في دين الله, Alla dinan di, وقرآنه, a da Qur'anan ŋa. العقيدة 55, aqida 55. Ha? 55, ken ɲa ni ke maxa. Ha? ونسمي أهل قبلتنا, ken ni 54, 54. Tankaragando karagande, ولا نخوض, o nta xubene, في الله, Allah subhanahu wa ta'ala jatindi. O wa tongondini ti Allah subhanahu wa ta'ala jatinŋa. Amma nan xube Allah subhanahu wa ta'ala jatindi, o nta ke ɲaana. Warni a do xibari i wa no ŋa, a do xibari ti maxankutu beno i sabatindini. A xe faren ga do xibari ti maxankutu beno i sabatindini. A ga do xibari ti toxonu beno i sabatindini. A xe faren ga do xibari ti toxonu beno i sabatindini. A ga da ku benu xa toyi xa tana, a xe faren ga da ku benu xa toyi xa tana, o xallen ni ke ya. Amma nan dangi ke di towa ho tana konni. Allah ga ti Yesu ŋa, Yesu na kan moxo, ayi, ke tuwaxunto maxa, ken nta gemmo dangani. Sahih, idan o maxa xubi Allah jatindi. Ken ɲa ni hori katta Imamu Maliki ya rahmatullah alayhi. Imamu Darul Hijra. Hori katta Maliki ya a tiriya, o na hadangallen maxu ɲa. Mana o na kutanden ɲa ku hinu dime nondi. Imamu Maliku ta dangani a ti n ke be hay kene key. N ke na danxanaxu ɲa kamma. Amma an ke n be hay kene ke, an na sikka ɲa kamma, daga an me sikka na mundu an do ken na kutanden ɲa. Ma ke a he, Imamu Maliku ta n dagi me sikka na mundu a do ken na kutanden ɲa. Salaf salihina nu ɲi, sere ga na ri ya nanti i wi tirindini. I wa digan bane konna da, i nda sikka nanta a kamanni ahlul kalami ɲa yi. I wa tina dangani n tirindi honŋa. Gelli n ga na futundi, an na ti n futundi. N xa maxa n tirindi hoy n ga na futundi, an ga ti n kafirnaxu. Warna ahlul kalami na kunda, i ga na n tirindi honŋa. A ga na gemu i kun ɲonkilunŋu ŋa, i na tanda tonŋun koni, a ga ma gemu ɲonkilunŋa, i ti ni kahiri ya na ŋa. Ahlul kalam daga moxon ni ke yi. Salaf salihina ni ken konni ahlul kalami dangani. Salini n tirindi, amma idha akhtatu, baka hon maxa ho ke be n ga na futundi ken podi, qulta, an na ti akhtata, an futundi. Wala tasilni, maxa n tirindi, amma baka honŋa, idha akhtatu fihi, n ga na futundi ke be di, qulta, an na ti kafarta, an kafirnaxu. Maxa n tirindi ken. Idan ahlul kalam khatirun. I buru ɲande. Sahih. Idan Allah subhanahu wa ta'ala a da koni nanti kitten ŋi ya, walakin a da moxon kono dangani wa. O nta moxo tay. Ma ke a heti. O tonŋondi nta ke ɲa moxo a di. A wa mugini, a mugini kan maxa do xibari tay wa. A wa digamunu, a digamunu kan maxa do xibari tay wa. Idan kan moxo a ga no ga hadangallen maxu ɲaana ken di. A wa aresi kamma, a na kamma, a da o xibari digan xa na kamma, kan maxa da kono da. Ken ɲa ni hori a da Maliki tirindi, ti Allah ga ti, i ɲoro aresi kamma, a ɲoro kan moxo ga. Imam Maliku ti, al-istiwa'u ma'lumun, ɲoroyen ŋa Arabun xannen luxandi ken tuyinte ɲa ni. I ga na ti ho ɲoro a tuyinte ɲa ni, ɲoroyen xoni tuyinte ɲa ni. Wal kayfiyatu majhulun, ɲamoxo ŋa Allah subhanahu wa ta'ala maxankutondi ken cankinte ɲa ni. Was-su'alu anha bid'a, tirindinde ŋa bakka maxa bid'a ni. Imam Maliki da ke a ko. An ga na ta ɲoro, walla kitte ŋa yi, o tonŋondi tay. Amma ma ɲamoxo ken ma kono da, a ga da kono da nanti Yesu ŋa ya moxon be, a ga nda maxankuton ko do ɲa tunu. Xo ga da tu nanti Yesu ŋa ya moxon be, a ga da kono da nanti kitte ŋa ya moxon be, a ga nda maxankuton ko do ɲa tunu. Walakin a ga ma kono dangani xa. Man tana na no ŋa. Amma Ahlu Sunna wal Jamaa duro ŋa yala kun ŋa soxini me yi wa? Abadan. Abu Yusuf al-Qadi, sahib Abu Hanifa. O danga a tarjaman ponne ke kitabe jonga den. I kunya ŋalla Abu Hanifa, i kunya ŋalla nanti sobe ŋa na buga an paten noxu su ya salli jungurjana. Maliku ɲa ŋalla, sobe ŋa na bugu tanjin dingira ŋa walla soben dingira ŋa a wa gurjana. Nxa ga na bugu haten tana a nta gurjana. Maliku ɲi ke a ŋalla. Misale du ku benu ga daga nanti hadamaren men pore ŋa a sobinte ɲani. Bake a yeti. Maliku maxa a ga na bugu tanjin bugu dingira walla soben bugu dingira, mana kane do halla wa gurjana. Amma a ga na bugu dingira tanay ga, a nta gurjana. Make a heti. Idan misale ɲa ha kene keya. Sobe ŋa na bugu dingira tanay bugu dingiron pilli gaye. Maliku maxa a nta salijin gurjana. Amma Abu Hanifa ku ɲa walla a wa gurjana. Kotay hori Abu Yusuf al-Qadi ya. A ti yala wo sere be ga na yi, ke be ha kene ke, wa tini ke da التعليل القاصرة. An ga tu fuqahaunu ta'bir nu ŋe maxa daqiq. Wa tini ke التعليل القاصرة. Sahih. Hoti Abu Yusuf al-Qadi dangane, a ti yala wo almami be ga na yi sasa. A ken nta ŋalla nanti sobe ŋa na bugu haten dingira tana bugu dingiro ku hilli ga a sallijin gurje. Yala nke ga na salli ke ŋa almami halle nke ga wa ŋalla sobe ŋa giri nuxusu ya. A ga bugu haten nuxusu a sallijin gurje. Yala salle winda ŋa ni ken palle wa. Xa hayinda a ti kan moxo. A ti yala an ga balla sallini Maliki halle. A da jaabi ke yi. Yala an ga balla sallini Maliki halle wa. Maliku a ma Madina, Abu Yusuf al-Qadi a ma Baghdad. A ra ɲaana Maliki nta digame ke muku a wuncu su di. Warni ken paxati hinu mane o a ga ne wa ga dan ke ke di téléphone ŋa daga nan caga nan gaba. Xa ra ke dunte ŋa a koni. A hay ga da soxen kari, i maxa ri daga soxen girindi Ahli Sunna wal Jamaa durundo me naxane. A ti yala an ga balla sallini Maliki halle. Imamu Darul Hijra a kuru. Imamu Ahmadu xa ga تعليق الطلاق بالنكاح, na yaxun ŋa, na waranden jongi ti yaxun ŋa. Sahih. Ke wa walla, ke wa ŋalla, a wa dunkarene, ke wa ŋalla, a nta dunkarene. Sahih. Yani Imamu Ahmadu a do Maliku i wa soxini me ke di. Kote hota dangani, a ti yala n ga na daga Madina. N danginte n ga tirindindi no ŋa i ga ni n jaabi tan xalle ke soxinde ŋa yala n ga dungene tayi wa. Yali n nan xawa dungene tayi wa. Hoda Imamu Ahmadu tirindi ke ya. N ga na daga Madina, n ga na tirindinde ɲa Madina no ŋa. I ga ni n jaabi tan xalle ke soxinde ŋa yali n nan xawa dungene tayi wa. Imamu Ahmadu ti yala Maliki nda wasande ɲa, n ga balla Maliki wasande ŋa. Allahu akbar. Maliki wasande an ga balla ke ŋa wa. Idan Ahli Sunna wal Jamaa duron na ku moxo di. Soxen ti do me naxane. Sahih. Furu'inu ɲugonu di, a ra wa ɲaana ke na ke ko, ke na ke koni, i na ti ken da ikhtilafu tanawwu'. A fani wa tini ken da khilafu tanawwu', warni fuqaha'unu maxa, al khilafu a do al ikhtilafu i soxinte ɲaana me. Sahih, usulul fiqh ndi soxinde ŋi naxa. Idan i wa tini ke da khilafu tanawwu'. Hinu noni gan kaxun coxe ɲani ke. A raga ربنا ولك الحمد. اللهم ربنا ولك الحمد. ربنا لك الحمد. Yala ku ɲa moxonu su nta gemme wa? اللهم ربنا لك الحمد. Ku ɲa moxo naxati su a gemme. Ke be hakene ke wa tini ke da khilafu tanawwu'. Hinu nan noni gan kaxun nan gabo ken coxe ɲani ke. Ke be nda liŋanda an na hutu, a ga na liŋanda an na illan ku pi do me naxane. Ke ni nema, ke ni yuruwe ɲa do ŋa no dinan di. Ke ni fayida ɲa o dinan da ŋa ni. Warna an ke ŋa na hutu na banen ko hontaŋa. Amma ikhtilafu tadaddi. Soxiyen do taynaxun coxe, ke ɲa na Ahlu Sunna wal Jamaa do ahlul kalami naxa. O ku to tongondi te Yesu ŋa Alla yi. Mu'attila ti Yesu ntey. Mushabbiha ti Yesu ŋa, n xa mona xa wancannaxu ti taga honɲugo yo senŋa. Ke be hakene ya tini ke da ikhtilafu tadaddi. Me soxen do taynaxun coxiye. Amma ke bane ni noni gan kaxun coxe ɲa. I nta bana. Sahih. Idan Allah subhanahu wa ta'ala jatindi o nta xubene kendi. أمروها كما جاءت بلا كيف. Ahlu sunna wal jamaa daga moxon ni ke yi. Ku maxan kutu ga na ri xa di dangindi xoy gari moxon be, xa maxa taxa i ɲa moxo gan kaxunu. Xa maxa taxa, وبلا تعطيل, a do xa maxa taxa i na karni xaxa. Ŋa jiki hame kitani. ولا نماري، أي ولا نجادل. O ko nta hadangallen maxu ɲaana, mana o nta kutande ɲaana. في دين الله, Alla diinan xaxa di. Sahe, o nta kutande ɲaana Alla diinan xaxa di. Masalan, kutande be na hagante diinan noxon di, manin cigi farlancallu ŋa ɲa karagoya. Fo ko na me kuta ke ɲa di, manin cigi sallana ŋa ɲa na xa toy, ikhwani, na hanta ke ya. Idan, soxe ga nta xa wa ɲaana ke be di, o nta soxe ɲaana ken di. Amma ke kiten ni ke ay, ke kiten peti ko da me soxe, o wa kiɲe ho ko be ga tu, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ma ke wa daga na to anan tirindi. Amma Alla diinan di nan to wa me soxini, hi benu soxe ŋa nta xa wa da nta gemme. Awa xoyi ho banganten xaxa banganden ŋa ken sahe, ho banganten bangaya xaxa na hantay. Kebe ga bange tanga bange na hantay. Ikhwani, an ga na sigi nanti ji. Ho bangante ɲa ye be so a jintu. An ga na kona xannen di. An ga na sa soninkan xannen di. Ji, soninkan lemmen co a jintu. Ma ke a he. An ga na kon sasa arabun xannen di alma'u. Ho ga na arabu mukana a watu. Jiɲani. An ga na sigi Suwayile ŋa, an ga na ti ma'i, i su a tu nanti ma'i ni jenye Suwayilen xannen di. An ga na ti uruwa, Hausan xannen di, a su a ti jinni uruwa yi. Idan ho banganten bangande na hantay, an ga na ti sasa jinni ho ayi, duran kulorin te an ga na ro yo kebe di ken kuloru ɲalli a minna an ga ma, an ga na mina an ga ma mina an kalla. Nxa an ga na mina an ga ɲaana kunda, an da du tampindi. War nan ta ta jini ke su ya. Ha? Ho banganten bangande na hantay. Ken qaida na hanta ɲoyi. Usulul fiqh inde. Ho banganten bangande na hantay. Ken ɲani wallahi hagatuna ŋa xarangundano ɲugonu ŋalla. Walla xutuba xarangano ɲugonu. Walla ken ŋa he, wajundano ɲugonu. Ho bangante i ga tini wa ken bangandi noxo ken ɲeni tuwaxu. La, qaida num pami, ho bangante bangande na hantay. Tampe ɲani. Axo an ga sehene soro benu mena xa i ga kebe tu na hanta bangande ŋa. Ma ke a he. Masalan, ke jamawuruginte be hakene yere. Ha? Hinu ɲugonu wano ŋa nta ta jini nanti ŋa kun bangandini war na xa wa kuntu alhamdulillah. Amma a xa kuntana soro benu gano ŋa to a xu be Alla ga da ken xare haxa kun ŋa kayina xa jakkinde heti. Ken ga nta kun maxa an ga na taxu kun naxa an ga hata jini an na hatan panci dangani. Na sabu ɲa i kunta tu. Idan ho banganten bangande tu ananda. Du tampinde ɲani. A xoy xa xa di soxe ga nta xa wa ɲaana kebe di kutande ga nta xa wa ɲaana kebe na kutande ɲa di jahilaxu ɲani. Sahe. Idan ken qaida na hante ɲa ndangani. A ga tina ŋa i gono ŋalle a tini a honu bangandini na suntay. A bangande ŋa. Amma na hangana kebe bangande ŋa manna ken bangandiya. ولا نماري, o nta kutande ɲaana في دين الله, Alla diinan di. Nxa ke manan peti nanti xarlenmu a ga nta me kutana hinu ŋa, walla a ga nta me soxina a ɲaana, warni an xa, a ga n kaba me soxini kunda, a ga na xara moxon tirindi walla kebe ga tu. السادسة والخمسون, aqida tandumen do karagande. ولا نجادل, o nta hadangallen maxu ɲaana, tankaragen do tummundi de. السادسة والخمسون, tankaragen do tummundi. ولا نجادل, o nta hadangallen maxu ɲaana, mana o nta kutande ɲaana, في القرآن, Qur'ana di. Sahih. Idan o nta kutande ɲaana Qur'ana xaxa di. O nta kutande ɲaana koy Jahmiya ga da kutande ɲa di moxon be. Alla digan xanne ɲani a yan xa katta faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. O nta o du wahalini koy Ashariya xaxa ga da du wahali moxon be. O nta du wahalini koy Mu'tazila ga da du wahali moxon be kutanden ta di. O tonŋondi te Qur'ana ni Alla digan xanne ɲa. Tage ho heti Qur'ana ya. O nta kutande ɲaana في القرآن, Qur'ana di. ونشهد, o wa seedini, أنه, nanti Qur'ana ya, Kalamu Rabbil alamin, a toxo honun kaman digan xanne ɲa ni. Idan an digan xannen nan maxan kuto ɲa, an ta ke ho heti ken ŋa. Ma ke a he, Alla digan xannen na maxan kuto ɲa, a ta ke ho heti ken ŋa. Ho ho digan xannen na maxan kuto ɲa, n ke digan xannen ni maxan kuto ɲa. N ke ni taga ho ɲa, n digan xannen xa ni taga ho ɲa. An ken xa ni taga ho ɲa, an digan xannen xa ni taga ho ɲa. Amma Alla ga Al Khaliqu, tagandaana ɲa ni Alla, a digan xannen na maxan kuto ɲa taga ho heti. Sahih. Idan farqu ŋa bayna al khaliqi wal makhluq. Tagandaana ndo taga honu ndo me naxa ne maxan kuto mbanŋen. Taga ho su ga da an digan xanne, an ɲimme ga ni taga ho ŋa moxo be, an digan xannen taga ho ŋa kundu ɲa. Amma tagandaana ken ŋa ni Alla, tagandaana xa ni baane, Allah subhanahu wa ta'ala baane. A digan xannen na maxan kuto ɲa taga ho heti. Nazala bihi ruhu, Jibrilu yanqatayi. A xiri nanti yonki maniya, a wurgintaxun danŋani. Jibrilu yanqatayi, al aminu, ke be ga ni duntenŋen ŋa. Amma Shi'anun ti, i ti khana al aminu, duntenŋen ŋa a jambe. Mana i ti Jibrilu ni duntenŋe ɲen xa jambe. Warni i ti xefarnaxu ɲigan xawa kinni Aliyu ay. Jibrilu duntenŋe ɲa ni de, nxa jambe na kini faren ŋa. An ti seren jambe, ken ŋa xilli duntenŋe kanbire xa. Idan tanaqudu ŋi dan ke digame godi. Khana al khainu, jambanten jambe ke an telengono. Ma ke a yete. Amma khana al aminu, an ta telengono abadan. Idan, xefarnaxu a kinni fare ɲa, Alla da a kinni fare ɲa, ma kini Aliya. Shi'anun dan ken digamen buhtanu ɲe. Fa allamahu, Jibrilu da tuyindi, Qur'ana ke tuyindi, sayyidal mursalina, xefaru ɲimmanken ŋa. Jibrilu da Qur'ana tuyindi xefaru ɲimmanken ŋa. Muhammadan, ken ŋa ni Muhammadu ya. Sallallahu, yalla Alla ga na tigande ɲa alayhi Muhammadu kamma, wa ala alihi, a da dunkonun kamma, yera a dunkonun ni kannan xaxa, a xabila dunkonu ku benu ga ɲa silami noxondi, a kori dunko a do hoho ga tokkay nan daga wara ma qiyaman kotay. Ken cu a dunkonun di yere. Ajma'in, i su su ka humanten ŋa. Wa huwa Qur'anu ya kalamullahi, Alla digan xanne ɲa ni ta'ala kallanke ga ni. La yusawihi shay'un, honnen ta Qur'ana ke ɲorongandalle maxunu, min kalamil makhluqina, gelli taga honun digamen ŋa. Taga hosun tano ŋa nga xoro xoro nan tan digamen do Qur'ana ɲero, ken tano ŋa. Digame marana dangay. Amma soron ŋa no ŋa kunda Qur'ana toxono ŋa na taga honu tana digan xannen ŋutu i men coro. Qur'ana ti kundu an barake ŋa an daga taga ho tana digan xannen ŋutu. Qur'ana an ga na xara harfi bane baraju mani me na di. Baraju 10 a na di. Soron ŋa no irdu depunne a no ŋa an kanpinte la konni tangana ken kota bana barajen nan xoran da Qur'ana xara ta kamo karagi. Ay go nati ta kamo tummi do ho. Ay go no na hungundi ken ŋa. I ti Qur'ana na xo hanŋe ɲa time gantey, i kundan ke ɲirdo alloxan xa na xo parfe ɲa. I ti duwaw ke de pinnen pay kenen xa barajen nan xora Qur'ana ya. A xoy hanŋe ke Alla yanqine timente, xa parfe ke loxan ŋa na honne ray time ŋay. Idan timan banŋe ŋa na hanna parfe ke amana hanŋe ke ay. Na hanna parfe ke ay, ti Qur'ana xadi kun xalle ke na kunduwa. Idan taga ho digan xannen tana ga Qur'ana ɲorongandalle maxunu digame marana hasay. Sere be ga na ti hon pasu Qur'ana ŋa n kafirnaxu. Haqiqa ɲa hay nga konni. Kanne ho honta di xa. Degernde xa ye xa. An ga na ti digan xanne do Qur'ana ɲoro an ɲa kafiriya. An ga na ti digan xannen pasunta Qur'ana an ɲa kafiriya. Taga ho digan xanne xoni, an ɲa kafiriya. Man nan to ŋondi a nanti Qur'ana an pasu taga honcu digan xannen ŋa. Na sabu ɲa Alla digan xannen. Alla do taga honu ŋa nta ɲorno moxo be a digan xannen xa do taga honu nta ɲorno kundu ɲa. Ŋa jiki hame kitadi. أقول ذلك بكل شجاعة وبكل جرأة. Ŋa ko ni ti sago be su intin palle hayni. Taga ho digan xanne do Qur'ana nta ɲorno digame marana hasay. مهما كان, a kama ŋa ɲa ɲammoxo susu ka humante di. الله أكبر. الله أكبر. A do Qur'ana nta ɲorno digame marana hasay. الله أكبر. الله أكبر. Abu Ja'far Tahawi hay ga da ken ɲa konere. Ma ke a he. Walakin ay gonu ŋa no ŋa i ti har duwanŋe, i dan ken duwanŋe be ga no ŋa i ta ŋa ma koni duwanŋen kane da hallanta jaabini. Kun coro ŋa no. Ay gonu ŋa no i ta ŋa ma koni an ta ro no arjanna. Ay gonu ŋa no i ta ŋa na koni ke haqqe laxa saran palle walla juman kota ŋa an ŋa ro no arjanna xubu xaba. Ti sere i gwano ŋa, ti ken ŋa ŋu, ti kun ken ŋa na londe arjanna. Ikhwani, sankiyen boto ɲani ke ya, sere be ga na sembe ndan kara, an da bonen cembendi. An ga na wutu nan daga jugu jugu na yugu yugu na hitta, an da bonen pitta. A ga sembene sere su maxa an kara bone ɲana maxa de. Man nan daga juguwa, homo tinte ɲani. A nan palakini a duna do laxara. Allah digan xanne ɲani Qur'ana ye de. Ay mega nda ken kota hana tamani me. Ay mega mpasu taga honu ŋa moxo be i ga nta katti me. Allah do taga ho wa katti me wa. La, a digan xannen xana kundu ɲe. A do taga ho digan xannen ta katti me. A kama ŋa na ɲa moxo su di. Yala an ke latini faren digan xannen do Allah digan xannen ŋi katta me wa. Kan ke farna no Allah ga tina digan xannen do Allah digan xannen na ɲera. Ha? Abadan. Diga mara tananga. Qur'anun pay kene janaba ngana nga gemmanna xarawa. Saljiga nga gemmanna musafin memewa. Hadisan ka. Awa gemmandangani. Idan Qur'anu do hohon ta katimeya. Amma lenki ho gabe ne ko kenyai. Ho gabe ne ko an ga har jahili ɲini taxu nonga, anta hoho to a taxunu ti a Qur'ana tafsir ni. Na Allah digan xannenga na giyam bugay, na karaman bugay, na Allah digan xannenga na kitu ɲebebe, na soron cagonday. Idan Qur'ana ni Allah digan xanne ɲa, an ga na xarana kera ɲimmendi. Nan tanga kebe xarana hadamaren digame heti. Maxa an ken xallen ka hay tanga da ɲorndini, inta bana an xallen bugadi. An ga ne tafsir ɲana maxa ɲimme xallen ka hay. Warna an xalle rantarna di. Allah digan xanne ɲana da an ken xalle ke ranta me wutu. A toxo Allah xalle ke bane, ken bane ko an ga hube tadi. Ken ɲana nga ŋalle sere su ga na ti a tafsiri ke a yillana. Na ɲoro ndan xalle nga tanga sere be mana walla nga sere ra katta. Tuwano haqiranto nga ŋalli nan tanda gare ɲa koni. Na sabu ɲa inta me wutu. An ga ne Qur'ana bane tafsir na an ga nta gare konna da an ga nta ho konni. A wa tuyini. An ga ne garen ka kapay na hado hotana a wa tuyini. Na sabu ɲa inta bana. Ikhwani, yala an ke lawa sinan binne ɲincini na kendo xatin ga huma me tanta tuyini wa. Sinan binnen juri a jura ke, an na wutu, an na ro xatin noxondi. Tanten ta munda an tuyina, an tanda hora noxondi. A ra wa gemme wa. Hore ŋuto an na jurumu xatin noxondi, tanken ta munda an tuyi, a ra gemme wa. Idan an ga na tanga gare lono ke Qur'ana di a na kunduwa. Gelli sufahawunu benu ga taxuna ŋure kun ga nta tu. Allan kannanu to a na kun ga tunu nan tanda garen konadi. Warni daban. Haran kallen palle ma ho gari na ke haqiqa bangandi. Soron tanon ŋa i ga da ke Qur'ana tafsir na gamundi yonkin lungun ŋa. I kara kamo mani me sine soron ŋa har lenki. I wi xalle ke bangandi nan ta gara ke koyro tongu heti ke ya. A di i madhabi ɲa demayre, a da ke a demayre. A da parti ɲa wute har lenkantano wa. O ku be hay keno ke ya ko tay godan kundu o ku xa daga wonta xa birene. O ga na gare koni ke Qur'ana di honu warni haro kallen palle. No wayi ba nanti ke gara kebe koni a kara anta xa birene den xa gare ɲeni. Idan Qur'ana xibaren ko tenyen de. Nke digame ti Abu Ja'far digame ɲana, Abu Ja'far Tahawi. A bakka Misra. Sahih. Antano me sasa an ga tini nke a da ngemadi nan tana ke digame koni. Ma wano a sasa. Sahih. A fati a dalla ken ɲanti. لا يساويه شيء. Honnen ta Qur'ana ɲorongandallen maxunu من كلام المخلوقين, gelli taga honun digamen ŋa. An ga na i tini ho digamen na ɲera walla n pasay manna kono da nan ta gani Allah. An na dalilu liti na sabati nda ga ɲana Allah yi moxon be, amma ga ɲa taga hoy. Ma ke a heti. Ken ta kitan maxa. ولا نقول, Abu Ja'far Tahawi a ti o ku nta konindini o ku konu Ahlu Sunna wal Jamaa, o ku nta tini بخلقه, ti Qur'ana tage ho gankaxun ŋa. O nta tini Qur'ana ni tage ho ay xa, xoyi Jahmiya ga konni moxon be. O nta tini a ni tage ho ay, o nta tini a ni taxasi ay, baka Alla tage honun maxa, xoyi mani, xoyi Kilabiya ga konni moxon be. O nta konni xa, xo Ashariya xa ga konni moxon be. O ku nta tini Qur'ana ni tage ho ay. Ahlu Sunna wal Jamaa tonŋonni te nanti Qur'anu kalamullah. Alla digan xanne ɲa ni. ولا نخالف, o nta soxindini xa ga di جماعة المسلمين, silaminun jaman ŋa. Silaminun jaman tere ke a kamma nanti Qur'ana ni Alla digan xanne ɲa tage ho eti, o ku xa terene ke ɲa kamma o nti soxini, xo xa ntano ŋa a ga Qur'ana ɲoronŋandallen maxo digame marana hasay. Silaminun jaman tere ke a kamma, hube ga na bugu ke kamma n tuwaxun na ladi, an ga da jama be batu silaminun jama hiti ke ŋa. Kun boxe baka silaminun jama ŋa ke dingira ya. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.